anifeiliad, meddwl am hyn, a'r meddwl am rhyw. Yn ôl Sion Sebel, mae yna dyfod o disgled, ond ddim yn digon i gadw yn byw. Fy mwyn mynd mas, a dwi eisiau mynd allan, yn beth yn y byd, byddai'n neud ar ben fy hun. Concro byd a hynny cyn brecmas, aros i mewn a cael rhywedd o'r hun. Hotel y gwrw a sigaret arall, yn methu cael hyd i beth sydd fy men. Rwy'n methu dall am ar gymaint o bobl efo draed ar y llawr a'r lygad ar y nen. Gwylio am wbath maen nhw wedi anghofio, edrych ti allan ac edrych ti mewn. Wytio'r am fory a'r diwrnod wedyn, gobeithio fory bydd bopeth yn iawn. Mewn byd mor wahanol, rhaid i galw o'n well. Dwi yma am byth ac i mewn i'r crac. Mae byd mor galed, mae'n hawdd i fynd i lawr. O dan o wynion fawr ar y stadau cyngor, a draws yr ynysoedd mae yna bobl yn byw ar beans a'r dos. Dim ryfedd fel mae bobl yn yfed, ond pwy sy'n mynd i gyfri'r gos. Y round nesaf. Wel, na ni.